Temizledin mi? Yok daha kerçeği. Sırtımı değil lan kavat! Yani Bilhucan, Memo'yu temizledin mi? Ha yok. Memo dedi ki Ne dedi? benim babamı sen vurdurmuşsun. Ben mi? Ha sen. Bak şimdi kızmışım. Dinime imanıma kızmışım. Demek ağzına iftira attı, püşt! O da senin için öyle dedi. Ne dedi? Puşt dedi. Ne? Vay kavat vay! Vay ahlaksız, iftiracı pezevenk! Bak Bilo! Ben sana bugüne kadar hiç Memo'yu vur dedim mi?